Selâm aleyküm, sayğılı dostlar! Vaqıt şerifleriñiz hayırlı olsun! ATR telekanalınıñ efirinde Yırla, sazım programması ve birinciden epiñizge Ramazan ayı mübarek olsun aytmağa isteymiz. Tutqan orazalarıñıznı Alla qabul etsin ve ümüt etem bugünki yayınımıznı siz begenersiz, keyf sürüp diñlersiz ve özleriñiz içün yañı, belki daa belli olmağan malümatlarnı açıp, olarnen tanış olursız. Yayınımıznıñ hususiyeti, bugün bar, ayrı bir yayın aytmağa mümkün ve Cemil ağanıñ işte teşebbüsinen bugün bizim yayınımıznıñ musafirleri kemaneciler. Doğrumı, Cemil ağa? Pek doğru, ebet. Ve keliñiz endi tanış olayıq, kim bugün bizlernen, endi Cemil ağa aqqında ayttıq, ve bizim kemanecilerimiz Rustem Kurtmemetov bugün bizlernen beraber, Enver Dülgerov, Rustem Asanov ve endi aqsaqalımız, mümkün aytmağa, Uzbekistanda ve Qırımda nam qazanğan artist Dlâver ağa Bekirov. Hoş keldiñiz epimizge. Em de zil tutmağa, tutmağa yardım etecek insanlar da bar, Rujdi Memetov bizde, Yusuf ağa Suleymanov ve, elbette, Server bey Şerfedinov. Mına böyle taqım ile bugün biz siziñ üzeriñizde bulunacaqmız. Cemil ağa, men ise sizden soramağa isteyim, kemane, bu çalğı aleti halqımıznıñ muzıkası aqqında ne aytmağa mümkün? Eñ birinciden, ebet, kemane sesi asırlar boyunca Qırımda yañğıradı. Kemalden evel, halqımız pek yahşı bile, ebet, farqlı çalğı aletleri bar edi ve eñ yaqın kemanege çalğı alet o, kemançe edi. Ondan da ğayrı, bizde meşur kemaneciler bar edi ve eñ birinci ad, o, elbette, Aşir Usta, bizim meşur Tım-tımnıñ müellifi. Şimdi Eñ birinci ad o Enver ağa Şerfedinov, rametli Enver ağa ve şimdi onıñ talebeleri. Ve Cemil ağa, mına kemane bu telli alet, doğrumı? Ve bu sebep ile işte kemanede bar imkânlar kerçekten de bizim milliy muzıkamıznıñ inceliklerini numayış etmege, diger aletlerge nisbeten. O episi, aslında yaramay aletler yoq. Lâkin kemaneniñ sesi elbet pek gür, pek nazik kele tutar qulağına. Ondan da ğayrı yayı bar. Ve kene de onı aytmaq kerek ki, elbet o eñ birinciden ustalıqnen bağlı. Kemane aqqında işte aytalar, ağlay, quvana, yırlay. Men misal içün dare ağlağanını ya da bilmeyim başqa alet ağlağanını Qıyın eşitmege, lâkin kemane insan, insanla işte teñiştirile ve aytalar, sanki onıñ da duyğusı var. Ebet. Ondan da ğayrı ne mümkün daa aytmaq, bizlerde ayta ediler, ince saz taqımı. Demek, öyle bir taqım, tek o taqımda mümkün edi eşitmek nazik seslerni, kemanen sesini, kemane olsun, kemançe olsun, bağlama olsun, saz olsun ve ilâhre. İşte, qıymetli dostlar, bugün yayınımız devamında biz bu acayip kemane seslerini eşitecekmiz ve şimdi teklif etem, keliñiz bizim usta Enver Dülgerovnıñ icrasında Hasta göñlüm eserini diñleyik ve soñra, ebette, subetimizni devam eterik. Buyurıñız. Enver Dülgerovnı biz diñledik, qıymetli dostlar, kemane ustası. Men soramağa isteyim, işte, Enver bey, ne içün kemane, nasıl oldı siz kemane aletini sayladıñız? Bizim qarbabamız pek seve edi kemane aletin. Menim büyük ağam da kemanede oqudı. İşte, men de yufağı kemanede oqudıq. İşte, bu qartbabamnıñ istegi edi. Demek, qorantada em siz, em ağañız, siz ekiñiz de kemanede. E, anam da, babam, anam da çalğıcı, endi akkordeonda oqup bitirdi. Bütün ömür oca olıp çalıştı. Öyle işte, babam da oca, bir-eki çala edi garmonda, amma özü filolog ocası edi, rus ve rus tilin ve edebiyatın ögrete edi, ocası edi ve qırımtatar tili ve edebiyatın ögrete edi işte, öyle, Qırımğa kelgen soñ. Pek güzel. Men soramağa isteyim, Dilâver ağa, siz çoq, işte, yıllar devamında kemanenen beraber ömür boyu sizde bu mesele nasıl oldı? Men mecbur ettiler. Mecbur? E, men oynaydım, yedi yaşında, altı yaşındam, yedi yaşında bala. Qarpız aşap kirli ekenim, çap keldi, menim tatam, büyük tatam Leniyar, o rametli, mında Qırımda öldi, keçindi. Aldı tez-tez meni, dedi, cür, çap, Leninabadqa ketmek kerek, mektepke. Keldik mektepke, bir-eki taqıtladılar, lâ dediler, bir şey dediler. Soñ mende bir dareçik bar edi, men dareçiknen çalıp yırladım olarğa. Adin Ahmet kupil abed vay, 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 öyle bir türkü bar edi. Balalığıñızda. Balalığımızda. Küldüler, aldılar meni. Ondan berli kemanenen işte. Kimerde olamız, kimerde olamız. Sizge ayttılar demek, sen kemane çalacañ, e? E. Aha. Rustem, ya sizde nasıl oldı? Nasıl da bizde, qorantamızda babam kemaneci edi, toylar çala edi. Ve men bilesem, bu sevgi aslı babamdan aşlandı, balalıqtan. Çoq seve edi bu çalğı aletini. Öyle. Ve bizde Rustem bar. Endi Rustem aqqında aytmağa mümkün, işte, qarbabası belli kemane ustası Enver ağa Şerfedinov, işte, ve Rustem şimdi bu añanelerini devam etmekte. Ve bizde şimdi Rustem Kurtmemetov çalacaq Zügütlük degen avanı. Bu ava pek siyrek, biz Bizde yazılğan şekilde varmı o, Cemile ağa, aslında? E, biz onı yazdıq bir kere, bir qaç yıl evel. Onıñ sözleri de bar. Elbet, o, aslında maqam. Aha, maqam. Aslında maqam ve şimdi men hatırlamaq mümkün, bir qaç yıl evel onı icra etti Daver Osmanov. Biz Türkiyege bardıq, işte anda çekim türkler aytalar, televizionda. Ve o vaqıt, o zaman, işte, bu maqamnı icra etti. Soñ, Cemil ağa, daa bir şeyni soramağa isteyim. Öyle nağmeler bar, olar ziyadece bir de bir alette icra etileler, kemanede. Misal içün, tım-tım endi belli. Mına şu. Ebet, misal, misal olaraq, 21 trubada pek populâr. Lâkin ne aytmaq mümkün, o kene de o instrumental variantları. Demek, mında böyle qattı qaide yoq. Yoq. Tek kemanede çalınacaq. Yoq, elbet. İşte, şimdi ise mına qaide bizde Rustem Kurtmemetov icra etecek Zgütlük nağmesini beraberlikte diñleymiz. Pek dülber nağme, kerçekten de, Kel zügütlük Rustem Kurtmemetovnıñ icrasında biz diñledik. Men ise soramağa isteyim, em de Rustem beyden, Dilâver ağa sizden, işte, sizden, umumen, aytalar, kemane insan kibi, onen laf etmeye mümkün, bilmeyim, bazı ustalarda kemanelerniñ adları da bar eken. Rustem, Ekinci apay kibi de. Öyle de teñiştireler, işte. Kerçekten de öylemi? İşte, öyle yaqın Kimerde bir ola öyle. E? Ya kemaneñizniñ adları yoqmı? Yoq, daa qoymadıq. Yoq da. Haytarmada nasıl munasebetler edi bu kemane ustalarına, Dilâver ağa? Haytarma ansamblinde. Ha, Haytarma ansamblinde. Anda yahşı kemaneciler edi. Bar edi Emir ağa Şerfedinov, soñ Kabaçinskiy degen bir Yangiyülden. Adını şimdi unuttım. Müdeser, Müdeser ğaliba, Müdeser edi. Yahşı kemaneciler bar ediler Haytarmada, belli böyle aytuvlı soyları. Dilâver ağa, ya böyle mına siz kimni menim ocam dep ayta bilesizmi? Barmı öyle insan? Oldumı? Birinci ocam babam menim. Anam da. Men birinci sınıfqa barğanda Zanimatsiya etken, anam bir şey bile edi, kemaneni köter dey edi, qayda olmasa da, körmese de, kemaneni köter qıçıra edi, men kötere edim kemaneni. A babam bir-eki şeyler, ebet, ögretken edi. Örge ögretip dep, kemanede çala edi tekrar, akkordeon, pianino, bir şeyler çala edi o. No, bizim sülâlede eñ müim bizim emcemiz, Yaqub emcem, professional kemaneci edi. Lağapı Çaykovskiy edi. Onı yahşı Amzağa bile, Yayağa bile edi. Mende fotografiyaları bar. Ekisiniñ arasında ansambl Pesni i tantsı krımskih tatar olğanda o, olar beraber çalışa ediler. Ana ondan men çoq şey ögrenmedim, amma 64-te birinci böyle gibkiy plastinkalar degen bir şey cibere ediler. Anda o vaqıt yoq edi magnitofonlı lenta. Birinci kere anda olğan edim, onı eşitken edim, onıñ çalğanın. Soñ Suhumda 69 senesinde barğanda bek begendim Boğdan Haytarması çalğanın. Ondan bizim postanovkalarımızda bir fotografiyalarımız bar, bir postanovkalar qol neleri tutqan. Emcem yahşı çala edi, em de yahşı yırlay edi. Apayı da yahşı yırlay edi, Aşmet dudum. Aşmet dudum o Şevket Mamutovnıñ aptesi edi. Bizde oyuncı bar edi Şevket Mamutov, onıñ aptesi edi. Ve nevbette işte biznen bugün Rustem Astanov da bulunmaqta, o da kemane ustası. Ve şimdi Rustem bey de bizge azırladı Avcımısıñ, ey qız degen nağmeni. Keliñiz endi Rustem Asanovnı diñleyik. Rustem Asanovnı diñledik, qıymetli dostlar. Devam etemiz ve men hatırlatam, bugün usta kemaneciler Yırla sazım programmasınıñ musafirleri ve bizler kemaneci, kemane aqqında söz yürsetemiz. Lâyrağa soramağa isteyim, asılında, mına şimdiki muzıka vaziyetimizde, şimdiki ustalarğa nazar taşlasaq, evelki olğan ustalarğa kimni qayd etmege mümkün, kim aqqında şimdi siziñ aqılıñızğa kele, kim aqqında aytmağa mümkün? Ebet, birinci aşır ustalar, Appaz Mecitler, soñ mına Rustem qartdedesi ola, qartdedesi olağan diyer, Soqur Refat dey ediler oğa, Enver ağa, Kabul Setveliyev, çoq bir yahşı bizim tatar milliy ne muzıkalarnı çalğan soyları. Şimdi de bar mına, men, men mesele begenem episi yaşlarnı. Episi özçesine yahşı çalalar. Ebet, tekaran tatarca, folklorca çalmaq kerek, no, o şey öyle, kim insan nasıl tüşüne, öyle yapa. Şimdi folklor çalğan adamğa men dese, o Er şeyin, o, er kimniñ özüniñ duyğusı bar, özüniñ çalğan bir neleri bar. Onıñ içün bosı böyle çala, bosı aytamazsıñ, o folklor. Sanağa çıqqan folklor o başqa tekrar şey. Amma halqnıñ arasında çalğan, men folklor bilem degen adam, o doğru degil öyle. Çünki. Lâyrağa doğru añlasam, demek sanağa çıqqan folklornıñ da bir tertipi olmaq kerek. Stseniçeskiy folklor degen o tekrar başqa. O sanada yırlanğan, o endi tekaran professional ceetinde olmaq kerek. Soñ Haytarmada bar edi bir çoq yaşlar, e, yazıq, Şevket, E, mına onıñ rametli Şevketni aytmadım. Biz beraber. Büyük ümütler bağlı edi. Da, biz beraber çalışa edik. Men bek begene edim onıñ çalğanını. Onıñ içün kimerde bir men dare ala edim, o eski nağmelerimizni çala edi. Amma bir kere Ayttım, tım-tım çalsa, dediler, yoq, sen menden, sen tım-tım, sende yahşı ola, onıñ içün sen tım-tım çalışırsıñ, dep. Yani biz böyle bir-birimiznen bek subetleşip, böyle netip ete. Bek yahşı kene, bek, nasıl aytayım, yazıq, aramızda yoq. Soñ, Dilâver ağa, siz çoq vaqıt Sabriye Erecepovanen beraber de oldıñız. Yoq, men Sabriye Erecepovanen beraber olmadım. Men onıñ çoq şeylerini bilem, amma bir kere ömrümde bir kere, eki kere kördim. Bir kere aeroportta körgen edim. Bir böyle kiçkene bir apay baqırtlana, bir şey ete, baqsam, soñ añladım Sabriye Erecepova. Soñ 69-da men Suhumğa barğanda emceme, Yaqub emceme, Onı anda körgen edim. O anda keldi, öyle bir Çaykovskiy, üydesiñmi, yoqsıñmı dep qıçırıp bir apay kirip baqsam, baqsam. Eviñizge keldi? Emcem benim. Emceñizniñ evine. Da. Soñ anda artistler toplaştılar, başladılar yırlama, oynama, külme, ağlama. Men onı çetten baqa edim o şeylerni. Mına men şimdi çalacaq nağme, aslında o türkü. Onı men 64-te birinci yımşaq disk, yımşaq plastinkalar bar edi o vaqıt, magnitnıy ne yoq edi, yımşaq Birinci kere men eşittim, bu men şimdi çalacaq Aqşam olsa zülüfleriñ tararım, o vaqıt eşitken edim. Ondan da soñ daa atım tekerlendi, onıñ Nağmesini eşitken edim, amma yırın bir vaqıt eşitmegen edim. Ana, emcem öyle bir yırladı, men daa eşitmedim bu türküniñ öyle yırlağanlarını. Bizde bar o, bek eski oldı da, Gülzarada bar, aptemde bar o şey, amma bilmeymiz, nasıl onı netmedi, andan çıqarma. Em de Sabriye Recepova da begene edi, mına, siz emceñiz yırlağanıñız. Yoq, da, no, olar dost ediler. Olar, o ekisi de on eki senen balaları ediler. Men bu nağmeni aytmaz isteyim, olar toplaşqanda çoq, men çetten baqıp otura edim. Şimdi bir vaqıt keldi, Sabriye apte turıp dedi, Aşime, Aşime men aytqan edim, bu menim emcem apayı, dedi öyle bir şey, Aşme, mına, sen bilesiñ, yırlaymız, çoq yırladıq. Amma Aqşam olsa zülüflerim tararım degen türküni senday bir danemiz yırlap olmadı. Yırlasa şonı dedi. Soñ men onıñ böyle ince sesinen yırlağanını eşittim de, bek aqlımda qaldı o şey. Onı da çoq seneler men çalmadım, mana yaqında nedir bilmeyim, nas başladım onen oğraşmağa, em begendim. Yani o vaqıt qalğan neler şimdi çıqmağa başladı. İşte, keliñiz, diñleyik endi Dilâver ağa aytqanı kibi, demek, yırnıñ adı bizde olay Aqşam olsa zülüflerni tararsıñ, doğrumı? Buyurıñız. ağa Bekirov, Uzbekistan ve Qırımda nam qazanğan artist, işte, onıñ icrasında yañğıradı bu acayip nağmeler. Dilâver ağa, men añlağanıma köre, mına bu medal, bu, işte, artist unvanı içün, e, Uzbekistanda nam qazanğan. Yoq, Qırımda. Qırımda nam qazanğan unvan içün. Ve endi, Cemil ağa, biz bugün, işte, kemane aletini böyle folklor tarafından Talil etmege tırıştıq, diñledik, eşittik. Lâkin bilemiz ki, halqımız arasında klassik tarafından da belli kemane ustaları bar. Bilesizmi, Ridvan, olar pek çoqlar. Ve eñ birinciden, elbette, mında Qırımda faaliyet köstergen Yalta simfonik orkestrinde bizde bir qaç yıl endi çalışa Nazim Amedov ve soñki zamanlara, bilem, Kâzim Seferov da kirdi bu orkestrge. Orkestrge ve çalışa. Moskvada yıllar boyunca çalışa pek güzel, istidatlı kemanecimiz Eskender Bekmambetov. Katarda bilem, eki dane egiz qızlar, işte Bekirovlar, Alile, Aliye ve Leylâ. Ondan da ğayrı men bilem, işte Avropada bizde Yusuf Karayev pek güzel kemaneci çalışa. Qırımtatar milliy teatrimizde bir qaç tane kemaneciler bar, olarnıñ arasında, elbette, eñ birinci ve menim pek yaqın dostum İbraim Arabaciyev pek güzel professional icracılar. Demek, kemane böyle tek folklor tarafından degil de, bütün er taraflama inkişaf etmekte. Ve, qıymetli dostlar, bugün biz tırıştıq, işte, sizlerni kemane deryasına daldırmağa, soñ çıqarmağa. Men belesem, öyle olğandır. Siz eşittiñiz, işte, diñlediñiz özüñiz kemane ustalarımıznı, kemane sesini, bu acayip aletni. Ve biz ileride de böyle areket eterik, işte, Elbet. yayınlarımıznı, belki, belki ayrı çalğı aletlerinen bağlamağa. Elbet, elbet. Misal olaraq, üflemeli çalğı aletleri, anda da mümkün köstermeye. Bizde zurna bar edi, bizde çeşit-çeşit qavallar bar edi. Elbet, niyetlendik. Onı da, inşallah, kösterecemiz. Soñ, öyle bir çalğı alet, akkordeon. Akkordeonnı alayıq, Pek çoq istidatlı icracılar bar ve ileride. Qırımtatarlarnıñ 50 faizi çalma bile. Elbet, elbet. İşte, közde tutamız. Pek güzel, qıymetli dostlar. Bunıñ episi ögümizdeki yayınlarımızda olması közde tutula. Şimdi ise biz sizlernen sağlıqlaşamız, lâkin sağlıqlaşqanda, elbette, bizim ustalarımıznıñ icrasında daa bir acayip nağme, bizler ise bir aftadan soñra körüşecekmiz. Sağlıqnen qalıñız.